3-1 ha, lamang si Boya. Score 2-3 ha, race 8 ha. Get it.
Thank you.
Atrito, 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 at
Tignan yung report, no? Doon, no? Tignan lang yung report, no? Tignan lang yung chat niya. Oh, ano? Buhin lang yung regin niya? Buhin lang yung regin niya na pangalas ko po. Yung regin niya. Is this a live? Koha koha? Insya itu macam bagus.
Mana charger kok? Hah? Type C. Gak mau ngecharge, mau charge tanya mau. Ulit nih soto gue, video tipe sosok spesial gue. Sayang lo yang sedang berlalu. Sulut tuh sih lah. Sulut tuh sih. Kita mau sulut nih. Abi yung Dragon Balls. Street Fighter yung kalaban din siya, Ersig. Ano gara? Red down. Siyang siya ba kaya la size to tao kung ano malaban din ng buntag ng dua bakit Oh, score 8-3.